Shona, mi ta dal un koffie aki, no? Den style di un media stilte. Esei ta e mensahe ku nos a haña. Media stilte. Un saludo pa Feliciano Peloto. Dame un saludo pa nos amigo Boris tambe. Boris, kon a bai, hom? Ta ki bo ki bo ki bo pasa den poko dia, hom? Bo a pasa den un koi? Bo a keda bon si? Ah, ok, bon. Saludo pa Boris, saludo pa Erika, Mercera, pa tur nos oyentenan ku ta sigui nos riba nos plataformanan di deporte di Bos di Boneiru. Nos tin Sci-Fi, no? Sci-Fi Kanal seis, Kanal 74 di Telbo. Nos tin tambe, ki mas nos tin? Nos tin YouTube. Riba YouTube tambe bo ta haña nos mira e kanal di YouTube di Bos di Boneiru. Riba Facebook page di Bos di Boneiru bo por sigui nos. Tambe riba www.vosdiboneiru.com Basila Chel tambe bo ta sigui nos. Tur kaminda bo por sigui nos e e programa di deporte aki sigur sigur. Kaminda nos ta n'e radio kaminda nunka nos a pretende di ta number un, tampoko nos no ta pretende di ta number tres dos. Ni tampoco number tres, of no Boris? Asina, nos ta nos mes. Wak nos e homo. Esta doshe. E radio cu ta su mes. Radio di Bos di Boneiro. Bos di VAR. Asina na, na yam'é poco di. Nos ta bek. Shona, nos ta un rato, esa ora cu mi no tey, no ta paso. Nos tin compromisonan cu trabou mes, anto den nos ora liber, sigur sigur nos dianan liber, nos ta haci esaki, entretene nos mes cu bosnan den e parti di deporte. Manera mi a habri e programa tin un media stilte den FFB Futbol Directiva cu nos un ta hañando contacto cu. Hendenan di Young Boys tampoco nos no ta haña contacto cu hendenan di FFB pa nos tende kico te pasa. Si nos a mira un comunicado caminda cu FFB tin cu pidi disculpa, nos ta warda e momento yega pa nos tende ki ta bay pasa cu e pidimento di disculpa, con lo bay pidi disculpa na ekipo di Young Boys. Ke mendicionnan, m'a purba haci mi best, mi no a logra. Pa tur hendenan ku a yama mi pa bisa mi wak kon kon nos por haña mas informashon pa loke ta trata e asuntere e asuntu di bai bin entre FFB ku Young Boys. Loke nos a komprondé si nan a sinta na mesa ku nan a yega na sierto akuerdonan kaminda ku nos a mira ku FFB tin ku pidi diskulpa. Ki dia si nos no sa i tambe Young Boys tin ku hunga e weganan na nan a wòrdu programá kaba. Banda di esei tambe nos loke nos por bisa bosan ta si loke FFB ta trahando duro riba dje. Boris, bo sa ta kiko? E weganan internashonal di Concacaf ku ta bai tuma lugá den fin di mart aki, segun mi ta 25 ku 29, ta bai tin wega na Boneiru. Selekshon di Boneiru ta bai hunga e skema. Nos sa ku nan ta bai hunga den ora e ultimo wega, dos wega ta bai tin. Si mi ta res dia 24 ata dia 25 ta bai tin dos wega, dia 29 tambe ta bai tin dos wega. Selekshon di Boneiru ta bai hunga kontra no, no si wanta esei si un ratu pa bosnan, pero nan ta hunga mi den kare di mitad nuebe djanochi den stadion Antonio Trinidad. Ke men tin oportunidat pa nos mira nos selekshon di Boneiru hunga na Boneiru. E fin di luna aki den e FIFA break lo ta bai tin presente Concacaf a buta un par di wega pa tene e teamnan cu no a yega mundial of esunnan cu ta pa raketu nan por sigui midi forsa vooral pa e parti pa Boneiru sigur pa e parti di Nation League e parti cu nan ta hunga mas tantu den dje. Ora bo ora bo hunga den Nation League tambe tin e chance pa bo clasifica pa Copa Oro. Tambe. Pero despues nos lo bin cu mas detayes di eseynan, pasobra den esey si no tin media stelta no. Nos a comedian ta bezig ta atendiendo ke karchi hincando e programa den otro, FB di ora nan ta asina leu, nan mes lo sali pa duna tur e informacionnan cu nan tin cu duna rondó di e e FIFA break Concacaf cu ta bay tuma lugar na Boneiru cu cuater pais sigur. Boneiru ta sede di e parti aki. Sigur sigur. Esei ta lokual ku nos por bisa bosnan. Si esunnan ku sa, hendenan ku sa algu di kiko te koko, a tende trai kortina, boi dak, boi palu, un kaminda na vèlt. Over di henter e asuntu di FFB ku Young Boys ei, ku nan ta hega ni trese algu dilanti, nos ta warda nan yamada aki ratu si ora nos habri nos liñanan di telefòn. Nos sigui nos wak kiko nos a kompilá pa loke ta deporte lokal. Deporte lokal, nos ta pasa over pa beisbòl lokal. Beisbòl lokal, tende ki e wikènt ku ta bini aki. Ta bai tin FBSB, esaki ta e Federashon di Beisbòl Sòftbòl di Boneiru, ta invitá tur mucha muhé pa bin partisipá na un wikènt di sòftbòl na Jossy Boekhout Ballpark durante Bonaire International Sport Week 2026. Esun ku Indebon tambe ta den e parti aki ku nan Sport Week. Nos tin wak ku nos por ta haña kòmbersashon ku nan. Ta chek ku nos pone kombersashon ku hendenan di Sport Week aki pa nan splika nos mas esei mañan. Si nan ta skucha nos, pendiente pa nos tin kontakto kisas mañan, si no ta Rey lo tin ku tuma kontakto ku nan e otro dianan pa asina haña informashon rondó di Bonaire International Sport Week. En todo kaso, nan ta invitá tur e mucha muhénan pa e parti aki na Jossy Boekhout Ballpark i nan ta spera ku. Of mihó bisa, kiko tur bo por spera ta guia di coachnan presente, tur material ku bo mester i un fin di siman yená ku aktividat. E fechanan ta djabièrnè diestres di mart for di shetor. Nan ta kuminsá djasabra tambe ta for di diesunor di mainta, djasabra dia dieskuater, djadumingu dia diesinku tambe for di diesunor di mainta. Bin ku bo tim i eksperensiá e dushi wega di sòftbòl. Esei ta hendenan di Federashon di Sòftbòl i Beisbòl di Boneiru. Ora bo ta na Jossy Boekhout Ballpark e fin di siman aki, diestres, dieskuater ku diesinku di mart. Otro parti ku nos tin informashon di dje tambe, despues di sigur for di 2022 ta e Señor Clinton Kiridongo no ta den forma parti di directiva di e federacion. Esey tabata algo cu a wordo anuncia masha tempo, masha dia mes caba foi comienzo. E mucha homber ki haci tremendo trabou pa loke ta Beisbòl, tambe sòftbòl di Boneiru, sigur for di 2022 bini ariba, bo mes por a mira e desaroyonan rondó di henter parti di beisbòl. Asta tabata tin, bo sa tambe Boris ke men, beisbòl dòbel A. Nos no sa kon ta pará ku esaki. Lo ta bai tin beisbòl dòbel A e aña aki tambe, sigur si na Boneiru un bia mas. Ku e timnan. E anunsio ta bisa lo siguiente, FBSB kier a anunsiá ku e aktual vise presidente i sekretario di FBSB, señor Clinton Kirindongo, segun palabrashonnan ku a wòrdu hasi for di 2022, a tuma retiro i lo forma parti i no forma parti mas di e direktiva di FBSB. Nan ta gradisí señor Clinton Kirindongo pa su aporte i trabou ku el a brinda na nos federashon pa yuda forma e federashon i tambe su aporte grandi den desaroyo di esaki. Clinton Kirindongo masha danki i tur kos bon den futuro. Esei ta parti di softball. Anunsionan ku softball tin di e parti aki. Kiko mas nos tin prendiente? Nos bira bea Copa Lito am. Copa Lito. Copa Lito nos no tin eskema pa loke ta trata e weekend aki. Si nos ke anuncia si ku mañan, mañan dia 11 of awe, awe dia 10 di mart, Na vèlt Antonio Trinidad ta bai tin e partido di futbòl entre Vitesse kontra ATC. Esaki ta den e kategoria di U 21. E wega aki ta programá pa kuminsá ochor djanochi. Anto mañan tambe ta bai tin wega di Kopa Lito. No, mañan tin Kopa Lito, mañan ta Kopa Leon me tin. Mañan ta e grandinan ta hunga. Mañan ta Uruguay ta enfrenta Vespo. Liga Leon. Bora ta hari Liga Leon. Anto un bon pensa pa FFB yo. Duna nos campeonato un ko. Tin Copa Liga, Copa Lito. Awor ki no ta bai Liga Leon. Liga Leon. Mañan. Den Liga Leon tin Uruguay contra Vespo. No, no tin nada ainda si. Uruguay contra Vespo mañan ta hunga den um, Campeonato di FFB. Pronto nan por yam'é Liga Leon si. Asina. Si ne. E ta klòp si o no? Liga Leon o no? Asina. Ato tin wega tambe dia, laga nos wak aki, mas wega aki. 12 di mart. Dia 12 di mart tambe ta Real Rincon kontra Flamingo. 12 di mart ta djaweps òf djaweps, sí? Sí, djaweps. 12 di mart ta djaweps. Real Rincon, no, ta kua un ratu, ta weganan ke hunga kaba segun mi to. No, pero esaki ta U21. Real Rincon Flamingo a hunga den grandi kaba. Esaki ta U21, djaweps. Real Rincon kontra Flamingo. Esei ta e e den Copa Lito nan ta hunga. Nos wak kiko mas nos tin pa bosnan. Nos a haña otro komunikado aki tambe di futbòl. E fin di siman aki, nos wak pa kon men ke abri tampoko bo. Nos wak si kon tal e si oke awor si. Den e fin di siman aki tin tres ekipo di sinkuenta plus ta bishita Kòrsou. Nan ta bai Kòrsou pa un torneo di futbòl ku lo bai tin na Kòrsou, organisá pa e ekipo di De Sterren. De Sterren último tabata ta na Boneiru i a partisipá den e torneo di Rincon Vets ku a tuma lugá den luna di den aña kabamento di aña nei di aña pasá den luna di òktober novèmber nei tabata tin e wega nei ku a tuma lugá. I awor aki De Sterren, 50 plus tambe a opta pa organisá un torneo di 50 plus na Kòrsou e fin di siman aki, pa ta eksakto 13, 14 tambe 15 di mart, i nan a invitá tres ekipo di Boneiru, òf mihó bisa tres ekipo di Boneiru a konfirmá ku lo bai partisipá den e torneo di De Sterren. Nan ta La Fama, Terra United i tambe Deportivo. E enkuentro aki ta ranka sali djabièrnè pa ta eksakto shetor di anochi na vèlt di Jong Holland na Mundu Nobo. I e weganan lo ku lo tuma lugá lo bai ta entre Asiento òf mihó bisa laga nos ekiponan ku ta partisipá di 50 plus den e torneo aki ta Asiento, Surinam Boys, Dékada 90, Deportivo di Boneiru, Jong Colombia, De Koning, Basilachel, La Fama, Astro Colombiano, Terra United di Boneiru, La Fama tambe ta di Boneiru, i Spartan di Kòrsou. Un total di 11 ekipo lo partisipá den e torneo di De Sterren. E weganan ta programá pa kuminsá djabièrnè shetor di anochi ku un durashon di tur kos lo kaba promé ku 12 or di anochi. Lo bai tin un total di sinku wega pa nochi. Djabièrnè ta bai tin sinku wega, djasabra tambe lo bai tin un total di seis wega i djadumingu ta bai tin un total di sinku wega i tambe weganan di semifinal pa yega na e kampion di e torneo di De Sterren. Esei ta e programa ku tin pa loke ta e torneo di De Sterren na Kòrsou. Kaminda tin tres ekipo di Boneiru tambe ta partisipá. Tur ekipo lo hunga tres wega, ta tin un ekipo ku Terra United a haña un vrije lot. Esaki ta nifiká nan ta kuminsá e torneo ku tres punto i tur sobrá ekipo ta haña nan tin ku hunga tres wega. Anto for di e tres weganan ku nan hunga, e kuater ekiponan ku haña mas tantu punto lo bai hunga, e kuater ekiponan lo bai enfrentá otro den semifinal djadumingu 15 di mart. Esei ta pa loke ta trata e torneo di De Sterren, kaminda tin tres ekipo di Boneiru ta bai representá nan mes aya na Kòrsou. Nos a spera tur klase di éksito pa e tres ekiponan di Boneiru, La Fama, Terra United i tambe Deportivo i ku nan lo bin ku e Kopa Boneiru, e Kopa di De Sterren. Esei ta lokenan ku nos por kompartí ku bosan pa loke ta trata notisianan lokal di deporte. Nos ta pasa mesora tambe, nos ta keda un ratu, nos pasa bai Hulanda un ratu tambe, keda den Reino aki. Verstappen, esaki ta den Formula Uno. Verstappen ta bai kumpli ku su meta di partisipá den 24 ora di Nürburgring. Manera bosan sa Nürburgring ta kaminda tin e karedanan ta tuma lugá. Ta i akinan e kampeon mundial Max Verstappen. Lo kumpli ku su meta di kompetí den Nürburgring 24 ora e aña aki, despues ku su ekipo di GT3, Verstappen Racing, a konfirmá su partisipashon den evento di resistensia. E kuater bia kampion mundial a kuminsá su intento pa e kareda di 24 ora aña pasá, inisialmente dor di haña un lisensia pa kore na e sirkuito. Promé ku forma parti na e parti na i gana i di nuebe buelta di NLS Nürburgring Langstrecken Serie. Pa e kareda di 24 ora di e aña aki ku lo tuma lugá dia 16 i 17 di mei, Verstappen lo kore den e Mercedes AMG GT3 entregá pa Red Bull ku a drenta pa su mes tim i ku manehá pa Dani Juncadella, Julius Gunon i Lucas Auer. E outo lo usa e number di salida number tres, e mesun number ku Verstappen ta usa den F Formula Uno, e sirkuito aleman ku tin e bijnaam The Green Hell. A gana status legendario for di despues ku el a habri pa promé bia na 1927, pero a wòrdu kitá for di programa di kareda di Formula Un na 1976 despues ku el a wòrdu konsiderá muchu peligroso den preparashon. Pa e evento di e aña aki Verstappen tambe a inskribí pa un prekursor di kuater ora na Nürburgring, NLS 2, ku lo tuma lugá dia 21 di mart próksimo. E tempu di e kareda lo pèrmití nan pa kuadra ku kompromisonan di Fórmula Un di Verstappen ku Red Bull, ku NLS 2 ta kai riba e fin di siman liber entre Chinese Grand Prix i Japanese Grand Prix i e kareda di 24 ora tumando lugá den e periodo liber di dos siman entre Miami Grand Prix i Canada Grand Prix. Verstappen a advertí ku e lo bandoná Fórmula Un si e no ta disfrutá mas di dje. I den pruebanan di pretemporada el a bisa ku e ta buskando oportunidat pafó di e seri, manera e Nürburgring 24 ora, pa disfrutá di su mes tras di stür. Esta bon, no? 24 ora tras di un stür koriendo. Amo! Interesante. Nos wak ki Verstappen ta hasi den e parti aki. Nos pasa, laga net esaki si. Selekshon di Reino eliminá for di World Baseball Classic. Nos keda den Reino aki. 2026. Ya, nan a hasi un bon papel. Nan a gana un partido si. Ku e viktoria di ayera di Repúblika Dominikana, selekshon di Reino ofisialmente a keda eliminá for di World Baseball Classic 2026. Esaki no opstante ku selekshon di Reino ainda falta pa hunga un lastu wega den nan grupo. Pa e selekshon di Reino esaki ta di dos edishon siguí den kua nan ta keda eliminá den fase di grupo, despues ku na 2023 tambe selekshon di Reino Hulandes a kai afó den e fase di grupo. Promé ku esaki, selekshon di Reino a yega semifinal dos bia siguí na 2013 i 2017. Te ainda esakinan ta e mihó aktuashon di selekshon di Reino den un World Baseball Classic. Awe shator di anochi den un nan último wega selekshon di Reino ta topa ku Israel. Ganando di e partido aki ta kaba na di tres lugá den e grupo D, tras di Venezuela i Repúblika Dominikana ku awe ta topa otro pa definí e promé puesto. Pa Kòrsou awe ta habri e hóben Rejeterry Merritt, e hóben pitcher di 20 aña e a picha den relevo kaba durante World Baseball Classic. Kaminda el a tira un entrada di blankeo. Merite tin dos aña komo profeshonal ku Cincinnati Reds kaminda e pitcher slengu a kombiná pa por tin un efektividat di 0,97 den 37 entrada di labor. Ke men di awe, selekshon di Reino tambe tonga nan último wega. Nan bai ku un viktoria, lo ta bon nan kaba na di tres lugá den nan grupo e ora ei. Tòg ta keda un bon presentashon tòg di e selekshon di Kòrsou mirando nan hunga kontra e ekipo un dje ekiponan mas fuerte ku tin sigur den e kompetensia aki ku ta Repúblika Dominikana. Venezuela tambe semper bai sa ta fuerte den e parti aki. Esei tambe ta nifiká tambe ku den futuro ta nèt bon. Pa e parti di beisbòl tantu Aruba, Boneiru, Kòrsou den Reino kompleto hungadornan di beisbòl kuminsá traha duru pa drecha bosan pèrfòrm i un dia bèk pa trese beisbòl di Reino den e tòpnan mundial. Sigur sigur. Mirando ku mayoria dje hungadornan di nòmber awor aki, Ozzie Albies, ku tur eseinan, ku ora nan ta kresiendo no. Awor aki mes bo tin ku Shairon Shai Martes mes ta un di nan ku no bueno próksimo mundial lo no ta bai ta mas ku e selekshon di Reino pa ku esaki. Esei ta lokual ku nos kompilá ku nos por trese pa bo riba e parti ei. Nos krusa bai keda den Europa nei pero nos ta bai di e parti ku ta hala masha atenshon mes mundialmente rònt mundu ku ta pendiente awe pa e oktavo di final di Champions League kaminda e Boris ta den Nos amigu, ta koe mi kompai ei, Kachi Krana ta den, nan tur ei ta den. Hendenan ku ta fanátiko di Barcelona ku Real Madrid nan aki tur, nan ta den Champions League oktavo di final. Anto awe tin wega no. Awe promé wega di ida nan ta kuminsá, nos tin e wega ku Galatasaray ta topa Liverpool. Tambe ta topa Atalanta, ta topa Bayern Munich, esaki ta bira un wega bastante interesante. Atletico Madrid, esaki ta ku yama nos amigo Deki hom. Deki tambe ta den. Atletico Madrid kontra Tottenham di Inglatera. Nos tin Newcastle, Newcastle di Inglatera, Inglatera so ta den e koken do. Inglatera so ta den den Champions League aki. Mas hopi team den Inglatera me tin tin den Champions League aki. Newcastle kontra Barcelona. Esei ta e kuater weganan ku ta programá pa awe. Kuater weganan ku tin awe den Champions League. Anto mañan e dia ta di nos amigu Boris. Mañan tambe tin kuater wega. Mañan ta Leverkusen kontra Arsenal. Bodø Glimt kontra Sporting CP. Ata Feliciano tambe ta den ke. Feliciano tambe ta den. Paris Saint Germain nos tin nos tin hende nan ta papia franses tambe. Ta ken? Paris Saint Germain segun mi ta ta ke ame mi brother ei. Segun mi ke ame brother Martes ei. Tambe ta Paris Saint Germain e ta segun mi. Chelsea kontra Chelsea ta un bon wega mañan pa wak. Anto bo tin Real Ma e e otro bon wega mañan Real Madrid kontra Manchester City. E weganan ei tur ta programá pa un a nuebe or. Nuebe or ta ora europeo kita kuater ora for ta bira sinku or dja tardi òf seis ora. Kuater ora ki nan no seis ora bo tin ku kita sea seis ora bo tin ku kita ta kuater or dja tardi akinan. Asina ke men djis ki rato tin Galatasaray kontra Liverpool e wega ta programá laga nos mira kita seis ora ta ay ta un gana kaba segun mi no ainda no e wega ta programá pa un a kuarto pa shete ke men di a kuarto pa un aki kuarto pa dos e ta un a Aha, kuartu pa dos tin e wega, Liverpool kontra Galatasaray. Nos mira tin unu, dos, tres, kuater, sinku, seis tim di Inglatera den den oktavo final. Esei ta mustra kon fuerte futbòl di Inglatera ta, no? Si, ne? Anto bo tin di di La Liga bo tin unu, unu, dos. Tres ekipo di La Liga ta hunga den esaki, Atletico Madrid, Barcelona y tambe Real Madrid. Bo tin di di bo tin Atalanta ta di Italia, ta unico team di Italia. Di Alemania tambe tin bon un cantidad di team, Bayern Munich. Bo tin Leverkusen, dos team. Bo tin di uno, dos, tres, kuater, sinku, seis, si. Dos di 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 Alemania bo tin, ke men di Inglatera ta keda e pais fuerte pa loke ta trata Champions League futbòl europeo. Kiko mas nos tin pa kompartí ku bosnan? Shona, nos liñanan ta abrí pa hendenan ku tin tin informashon pa nos. Tin yamada? No? Nos liñanan ta abrí. Boris a abrí e liñanan si tin hende ku ke yama i duna informashonnan ku nan tin. Nos wak ki otro informashon ku nos tin tambe. Nos tin, te, mi sa bo hendenan ta yama mesora. Manera nos primi boton abri liña, boton no konopi. Primi konopi abri liña asina aki, telefon ta ring mesora. Shona, nos tei. Wak ki ki noticia di basketball. Nos wak konta ku basketball. Nos, ablief? Yamada felis atardi, bo ta den aire. Meskos mi ta desea tambe pa abo y Boris. Randy, bo sa mi ta e bon fanaticonan di futbol tin hopi problema. Dikon? Ke a pasa nan? Pa motibu ku mi ta haña ku ata un ekipo, segun mi ta komprendé, por ta ku mi ta robes, ami ta pidi bo yuda mi òf kalke di hendenan por yama bisa yuda ku Young Boys a gana FFB den korte. No ta bèrdat. O o, despensa, No, ku bo ta no. bisa mi asina, aleluya. No ta bèrdat. No ta esei ta e informashon ku tin. E informashon ku tin, nan dos a sinta na mesa i nan a yega na sierto akuerdonan i aktualmente nan ta den un media stilte. Niun no ke papia. Un kos ku nos sa, nos a mira den medianan ku FFB tin ku pidi diskulpa. Anto kiko mas tin? Nos ta warda di e diskulpa bini, Ibi. Anto kiko ta para ku e weganan ka wòrdu hunga awor? E weganan, p'esei mi ta bisa, tin un media stelta. Nos tin ku warda ora FFB haña gana i pidi diskulpa. Anto e ora nos ta tende ta kiko ta tur e kosnan ku ta bai pasa. E weganan si ku mester a programá pa hunga. Ku ta Young Boys kontra Real Rincon anto ku Young Boys kontra Flamingo ta hunga e siman ku ta binki djadumingu anto ku otro fecha mas ku tin. E disir e disir ku Young Boys a bole drenta atrobe den e den e organisashon pasobra segun mi ku la bandona e no a sigui mas. Young Boys a bandona? Si, segun mi ku mi ta komprende. Ku FFB a royer Young Boys. Ya, pero den e kaso aki nan a sinta na mesa i nan a yega na sierto palabrashonnan. Anto n'e palabrashonnan ku nan a yega ibi, esei nos tin ku warda ora ku FFB sali duna su banda di medaya i splika kiko tur ta sosodé. Entre otro, Young Boys ta bèk. Si el a sali o ku nan a sak'é, loke si mi sa ta ku nan tin ku hunga e weganan ku nan falta. Ah, nan tin ku hunga e weganan di nobo. E weganan ku nan falta. Esunnan ku nan tin ku hunga di nobo esei mi no sa. Esei ta FFB tin ku trese dilanti. Oh, ya, ya, ya. Pasobra weta, tin ekiponan tambe, no pasobra ATC a klasifiká pa bai hunga den seisnan. ATC a klasifiká? Ablief. ATC a klasifiká? Eso si, ya. Randy, un bon komentarista, un hòmber ku ta representá den deporte. Abo mester sa. Si, ku ATC a klasifiká. Si, ku. ATC no a klasifiká ainda, nan falta un wega mas. Si, nan falta un wega mas. Si. Ma pero, wak. Estrella gana Juvente tres nada. Sí. E ta klop? Sí, ta berdad. Nan tambe yega diesocho, pero nan mester a gana yega pasa ocho, ocho gol nan mester a hinka. Ocho gol? Sí. Ah, ok. Bo, no, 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 no bisa mi ok sí. Nan hinka tres den ocho nan, ke men di nan, nan ta min un koi. Sí, sí. Ò min kuater, min Oh, seis, korekto. kuarenta. Bata bo sa, awel tende, Randy. Mi tin pa papia kosnan serio, no laga nos bai pa skonde kosnan i trese trabanan. Sali bisa, òf ke presidente por yama awor aki, bisa kiko ta pasando, pa bo, pa e emoshon di futbòl, pa e bon Fanaticonan sa tambe kico ta pasando no. Ja. Paso awendia ki tende a ni maske cu bo pidi pordon publicamente na Bos di Boneiru. Bon ta haña pordon, Randy. Ah, ok. Bo komprendé mi? Nos ke sa papia bèrdat ku nos. Masha danki, mi ta duna oportunidat laga otro bon futbolista, bon fanátikonan yama i dun puntra nan komentario. I i bon ya, ATC falta un wega mas ei n'e momentonan aki nan ta den kaya seis na averahe di gol. E ultimo wega ku nan falta pa nan hunga ei. Un empate of un perde un pa nada mes ta hinca nan den caya seis, anto esey lo nifica cu ATC, si mi no ta corda, cafe tempo cu caya seis a wordo introduci na Boneiru ta prome bia cu ekipo di ATC ta drenta caya seis. Si mi ta robes of si mi ta gaña, Mi ke bo hende yama bisa si mi ta gaña ku ta promé bia ATC ta den kaya seis fe dia ku kaya seis a wòrdu introdusí. Si mi ta gaña korigí mi shownan. E chèns pa ATC keda afó ta nifiká ku Vitesse tin ku golia ATC ku enti dies diesun ku konei sapatu blanku ku konei pa bòltu henter e pantaya di e standing. Nos wak kiko nos tin la. Nos pasa over no. Nos pasa over. Bon ya, ATC tin ku yama danki tambe na Riba Peru of no Riba Peru no. Yama danki na hay un regalo ei. Sly mi ta kere ta te otro aña lo mi sakeo. Be kinan ta yama bisa mi atrobe. Nos wak den basketball shonan. Kiko ta kiko a pasa den basketball aki? Ey, aye fin di siman no, prome nos bai na basketball. Ta Ibi ta yama aki. Nos tin yamada. Yamada bo ta den aire. Nos tin yamada, yamada bo ta den aire. Bon tardi, bon tardi, Randy. Ey, ta ta esaki ta. Randy. Si. Den ofisial organ extraordinario number 23. Si. A sali cierto cosnan cu hopi straño y mirando tur locual nan cu a sali ami yega haña n'e momento aki tabata deber di esun ku ta karga e responsabilidat di e kampeonato sali papia. No presidente, pero esun ku ta karga e e. Kampeonato? Si, e kampeonato. Kual ta. 2025, 2026. Pardon. Kual ta Fari Mercera. Ote ta saka ofisiel organ. Den ofisiel organ a sali kaminda nan ta bisa, e ta bisa to ku komishon di arbitrahe a yega na un desishon kan ku e ekipo di Young Boys kaminda e ta keda den kampeonato. Awor si ta asina e tin bin bisa na radio. Of esaki tambe presidente tin bin bisa na radio pasobra e koe ta hopi brua den kaya. Ki dia e komishon di arbitrahe a sinta? Komishon di arbitrahe konsisti den persona di un hende di Young Boys, un hende di Estrella, un hende di FB. Nan tin mi splika ki dia e tres persona a sinta huntu kaminda ku a yega na e desishon. Alipio, den e kaso aki no ta asina ta ku laga bisa den un kaso asina ki dos ekipo por yama un reunion anto pidi FFB splikashon riba e partinan aki? Ah, oke, den momento aki tin un reunion kaminda ku Vitesse ku Young Boys a pidi esei ta keda mi ke si mi tin hera tambe tin un kaminda ku tin sierto ekiponan tambe a firma pa yama e reunion kaminda e reunion lo tuma lugar riba djasabra ku ta bini aki na e prom e tabata tuma lugar atardi despues merdia pero awor aki nan a pone pa bini djasabra mainta. E reunion lo tuma lugá. Anto e algemene ledenvergadering lo tuma lugá despues di e reunion. Kemey den e reunion mester tin klaridat. FBB mester bin bisa kon nan manera nan ta. Anto den e reunion ei ta e reunion kaminda ku FFB lo bai pidi diskulpa tambe? Esei ami no por bisa bo. Esei si nan en bèrdat si nan a haña hasi fout anto nan tin pidi diskulpa. Pero ami mi ta kere ku un federashon ku sa ku sa nan bon regla nan por komete foutnan te ku yega ku nan bai pidi pidi dispensa. Awor si te na un momento ku tin fout mes ku bo pidi diskulpa tin ku drecha foutnan. Si ma e foutnan mester bai korekto nan mester bai korekto pasobra tin un arbitrahe arbitrahe a a sigui si arbitrahe no a sigui dikon e no sigui. Pasobra den ofisiel organ a para ku arbitrahe a tuma tal desishon. Oh. One esei esei e a kaba brua ko. Awor Alipio un un pregunta un un pregunta ultimo pregunta no. Ne den e kaso aki bo ta referi na e e persona Farley Mercera pa sali splika pero komo laga nos pone esun ku ta na kabes di e kampionato E tin outorisashon di FFB pa e papia òf ta e presidente òf e e vosero di FFB tin ku sali papia? No, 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 aki tin kuenta di bosero, aki tin kuenta di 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 presidente. Farley Marcera ta e persona ku ta karga e responsabilidat di henter e kampeonato. E ta e persona. Meskos tempu ami ta direktor, e tempu ta ta otro nòmber, ta tin direktor di kampeonato, ami ta direktor di kampeonato, Konsecuente e presidente mester ami cu ta carga e responsabilidad ami por por papia over de con ai. Ah, ok. So a yega e momento cu e ta e persona cu ta carga e responsabilidad mester bin bisa. Pasobra kico a pasa? Ah, e wega nan cu Young Boys a gana, e ta keda cu nan si of no? Esey ta yene a nan duda n'e momentonan aki. Korekto, esei tambe ta mi pregunta, pero mi ta kere den e diskulpa ku FFB lo tin ku bin pidi, mester bin un klaridat ta kiko ta pasa riba e wea. So mi ta kere ta Zomar ta bin pidi un diskulpa, anto nada un ta pasa. Bo a komprendé ami ke men mi tin nada kontra ningun ekipo, pero mi ta bin ku e kosnan manera ta mester bin e klaridat. E claridad mester bini pa na interes di futbol Boneriano. Pa mañan Dios ke, segun Kaya ta papia, mi ta spera lo bin un mocion di desconfiansa riba mesa. E mocion mester bin di desconfiansa bo ta kere ta segun mi ta un aña keda luti mas pa bai toh? Laga nos no spera cu tin un mocion di desconfiansa contra ningun ningun hende, pero e con a mester bai bon. Pero segun Kaya ta papia, ta esei esei tin, i segun e artíkulonan ku nan a manda pidi den e den e karta pa reunion, artíkulo tantu tantu kaminda lo bai entregá pre algu promé ku dos dia, esei nan a para den den e regleman. Ya. Kere nos tin ku sinta warda e reunion ku lo bai tin djasabra aki, kiko lo bin for di dje, Alipio? Laga nos spera, pasobra ai mes no lo no ta na e reunion ei. Mi ta na Kòrsou, kaminda mi ta bai kumpli ku mi deber, kaminda mi tin un ruman hòmber a kumpli su 103 aña. Kor, ah, pabien no. Danki fe dje awor aki. Ah, bo. 103 aña. 103. 73. Shen, honderd. Honderd, shen tres aña, parke un siglo completo. Con plaga. Ah, bo. Ta ki boso anda come, Alipio? Esai ta un secreto. Te mañana cu Dios ke, Alipio. Yo, bon, ok. Esei tabata Alipio ke trese un par di punto skerpi dilanti y atencion, shon agora bon, bay reunion, no bay discuti, no bay pleita. No bai bringa, simplemente bai buska informashonnan korekto ku tin ya asinei nos ta yega na un pase felis pa loke ta pasa henter e kaso di rondó di Young Boys. Pa terminá, pa terminá Cavaliers 70 kontra 76er. Cavalier a gana 115 pa 101, esaki ta basketball NBA Thunder Ta gana di Nuggets 129 pa 126, Nets ta gana Grizzlies 126 pa. pa 105. Jazz tambe ta gana Warriors 119 106. Clippers ta gana New York Knicks 126 118. Esei ta e weganan ku ta tin ayera pa loke ta NBA. I pa awe tin un kantidat di wega tambe ku djis aki ratu tambe ta kuminsá riba e pantayanan di televishon na diferente di e stadionnan aya na Merka. Keda pendiente pasobra nos ta trahando riba nos parti di pa nos sera e parti aki. Erika ta trahando duro ku su crew pa e parti di premio. Deportista di aña, desportista di luna, deportista esunnan ka destaká tantu lokal komo internashonal. E p'esei nos ta trahando duro riba dje. Fewor ki nos ta yamando danki tambe. Boso ta bai tende nan despues na tur e e personanan den nos komunidat, e instansianan den nos komunidat, personanan, sponsornan ku a duna nan koperashon pa ku e parti aki wòrdu kristalisá. Erika, un saludo pa bo. Sigui traha duru asina i pronto boso ta bai tende fecha ku tin entregamentu di premio pa nos deportistanan di aña, di luna, di tur ku ta sobresalí aki na Boneiru. Danki, te mañan ku Dios ke. Punta Blanco Chicken Farm shonan Punta Blanco Chicken Farm mira aki e e nenan aki ta un galiña pa un dollar ke men bo reci bo tin shen dollar bo tin shen galiña ke men bo ta come henter un luna cada dia bo ta come dos galiña na e sigur a tres galiña na e sigur sigur ora bo cumpra galiña na Punta Blanco Chicken Farm un galiña un dollar un dollar un galiña dies dollar dies galiña shen dollar shen galiña tur bo ta haña na Punta Blanco Chicken Farm. Nan number di telefòn ta 777 50 12. Bo ta yama nan pa bo bai buska bo galiñanan. Nan tin webu tambe. Hopi webu. Webu na granel tin. Anto segun bo ta bai pariba, bai buska Punta Blanco Chicken Farm na na ya tobako na pasa bai pariba. Bo sa unda nan ta keda? E galiñanan me ta reda nan mes. Bo ta tende ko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 kdek. Nan ta poniendo webu. Anto den fondo bo ta tende kokoyoko. Esei te gainan kumpra nan tambe pasobra ora bo benta nan den panchi, den stof, riba grill, den forno, unda ku bo buta nan, nan tambe ta bira galiña galiña. Rey Firework, Rey Firework ta e persona ku ta tira e miyon shownan di vuurwerk na Boneiru. Vuurwerk, show di vuurwerk ta Rey Firework. Kòrda bon, bo tin yama e shete siman delantá si si bo tin kualke show di vuurwerk ku bo ke buta, kualke evento ku bo tin. Mane di Rincon e sini ta bini nenan di di Rincon e ya e organisadornan a kuminsá tuma kontakto ku Rey kaba p'e diferente shownan di vuurwerk ku nan ke buta den bario di Rincon. Nan Rey su number di telefòn ta shete ocho sinku nuebe tres sesenta. 795 0370 Yam'el awor aki mes para ke tu kualke evento ku bo tin esun di bo ta bai divorsiá òf ku bo ke kore ku mai bo ke kore ku pai òf bo ke trese bai site kas kon ku kende bo ke trese el ku un show di vuurwerk yama Rey mesora e ta buta show di vuurwerk pa bo mesora asina kore ku fuku tambe si bo ta mester di e parti ei. Nos tin Flamingo Heavy Equipe di Robby. Soliano i tambe Welly. Para ke ora mi mira e trucknan pasa riba kaminda mi ta bisa Burpeo ta yena un kaminda nei. Bo sa asina no Boris? Ora mi mira e trucknan di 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 Flamingo Heavy Equipment pasa bai einan, mesora bo ta bisa te un Burpeo ta yena e bandanan. Nan ta ei mesora pa bo. Nan duna bo bintikuater ora di servisio shete dia pa siman, 365 dia pa aña. Hendenan ki ta duna bo servisio di chupa burput. Yega nan ta yega hisa e slang i benta den bo burput, hasi chupele, anto la yega da seku seku, limpi limpi, anto e ta keda ole dushi tambe. Nan di olor ta mata bisiña ku konei. Flamingo Heavy Equipment, bo por yama nan na number di telefòn shete ocho seis, 25 55 785 37 03 700 64 79. Nan tin servisio di laba bakinan grandi, nan tin servisio di loader, bobcat, vacuum, truck, backhoe, bulldozer. Asina, ya bo tin ku yama nan si bo tin tereno ta pa rosa, tereno pa limpia, tur eseinan. Flamingo Heavy Equipment ta zorg pa e parti ei. Ora bo ke kome. Bo resta unda bo tin ku kome. O mira, amo para ke tomo. O mira, nan di Boris tin hamber. O mira, Boris tin hamber. Anto Boris, bo sa ki nan tin awe? Nan tin rabu di baka. Rabu di baka, papaya stobá, e e pasta Alfredo. Ate ko ku ku Boris gusta aki? Pasta Alfredo di galiña. Kua nan bo ke? Pasta Alfredo di kabaron tambe tin. Amo di kabaron, mira ke. Hamo Boris ke pasta Alfredo di cabaron anto tin e tremendo sopi, sopi cabrito masha dushi mes anto ora cu no tin funchi ta Lupita bo tin cu yama ora bo yama Lupita para keto Lupita no bo ta yama e bo bisa Lupita mi ke funchi tin funchi blanco funchi hel tur sorti funchi bo ta haya Lupito ta hala un boli funchi pa bo mes ora bo dale ke sopi amo shon nan come na Omira ora bo come na Omira amo bo ta bira un dia mas yong.